Felly, fel o'n i'n dweud, da ni yn y gyfres yma ar hyn o bryd, lle da ni'n edrych ar yr adegau yn y Beibl, lle mae pobl yn ymateb i alwad Duw gyda'r geiriau dyma fi. A mae pobl trwy y Beibl wedi ymateb efo y geiriau yna. O Abraham i Jacob i Moses bore yma, reit mlaen i'r Testament Newydd, gan gynnwys Cristnogion heddiw. Dyma fi. Dyma yw yr ymateb da ni'n gorfod rhoi pan da ni'n clywed llais Duw. Pan mae Duw yn galw ni, yn rhoi galwad ar yn bywyd ni. So bore yma, da ni gyda Moses, proffwyd mawr yn llyfr Exodus. Nawr, mwyn i'r neges bore yma wneud synwyr, mae angen i ni atgoffa'n hunain o gefndir Moses a cefndir stori Moses. So, felly, i chi sydd wedi'ch magu yn yr ysgol Sul, da ni'n mynd i fynd nôl a cael gwers fach ysgol Sul i ddechrau mwyn atgoffa'n hunain o stori Moses. Oedd Moses yn Hebreaid, ond fe gath ei fagu yn Eiftiwr. Oherwydd bod ei fam wedi rhoi i ffwrdd mwyn wneud yn siŵr bod yn ddiogel. A wedyn, chi'n cofio falle fod merch y Pharo wedi gymryd mewn, ac wedyn gath ei ddwyn i fyny wedyn halas y Pharo. Felly oedd e'n Hebread o ran tras, ond yn ddiwylliannol falle wedi tyfu lan fel Eiftiwr. Ond un diwrnod, dyma Moses yn gweld un o swyddogion Pharo yn camdrin yr Hebreaid. A wedi i lenwi gyda rhyw fath o sens o anghyfiawnder, nath adael i'w sens o anghyfiawnder, sy'n rhywbeth da, mae'n dda bod gyda ni sens o anghyfiawnder, ond nath adael iddo fe gymryd drosto'n llwyr, nes bod wedi mynd mlaen wedyn a lladd y swyddog oedd yn Eiftiwr. A wedyn dyma air yn mynd o gwmpas bod hyn wedi digwydd, a Pharo'n clywed fod Moses wedi lladd un o'i swyddogion. Felly dyma Moses yn dychryn o glywed fod Pharo wedi clywed hyn, a dyma fe yn ffoi allan i'r anialwch, i ran o'r wlad o'r enw Midian. Nawr, dyna yw y cyd-destun. Dyma lle da ni yn pigo lan stori Moses gyda'n gilydd bore yma. Iawn. So, oedd Torcalon yn rhan o'r stori. Oedd anobaith yn rhan o'r stori. Oedd pobl wedi gobeithio y bydde Moses fel Hebread yn Palas Pharo, mae fe bydde fel i inside man nhw. Mae fe oedd mynd i allu newid y stori. Ond wedyn, mae e'n ei smonach o bethau. Mae e'n cochi i le o'i statws yn Palas Pharo, a mae e'n goffa ffoi i'r anialwch. Mae'r un oedd supposedly mynd i achub y dydd, nawr wedi mynd i ffwrdd. A dyna lle da ni yn cyfarfod Moses. A ni'n gallu meddwl dydyn am sawl sefyllfa, i ni'n clywed yn aml dydyn am bobl pwerus, pobl enwog falle, rhyw fath o bod chi'n defnyddio'r ymateb fall from grace yn dydych, ironically. Ond newn ni weld mewn munud sut mae grace yn dod nôl mewn i stori Moses. Pan mae rhywun oedd gyda pob dim yn taflu'r cyfan i ffwrdd oherwydd un camgymeriad. Wel, mae lladd rhywun yn camgymeriad eitha mawr. Ond, chi'n deall bod rhywun oedd mewn sefyllfa da yn cochi'r cyfan achos yr un camgymeriad drwg yma. So dyna lle da ni yn cyfarfod Moses. Da ni'n cyfarfod mewn lle anodd. Da ni'n cyfarfod yn rhywle oedd ddim eisiau bod. Ond dyna lle mae trefn hanes a bywyd wedi mynd â fe. Ond, yn yr anialwch, yn y lle yma, lle oedd ddim eisiau mynd, ddim eisiau bod,
Be sy'n digwydd? Mae e'n dod wyneb yn wyneb efo Duw. A dyma yw'r wers gyntaf dwi eisiau ni codi fyny o'r hanes yma, bore yma. Sef, weithiau, mae Duw yn gorfod mynd â ni i'r anialwch, i rolau ni ddim eisiau bod, trwy brofiadau ni ddim eisiau mynd trwyddo, mwyn i ni weld Duw mewn ffordd newydd, neu i ni weld Duw am bwy yw mewn gwirionedd. A falle bod rhai ohonoch chi bore yma wedi cael profiad tebyg. Falle bod bywyd wedi mynd â chi ar drywydd gwahanol i'r hyn oeddech chi wedi ddychmygu, neu i'r hyn oeddech chi wedi gobeithio amdano fe. Mae'n dod i amser yn y flwyddyn yn dydy, lle mae pobl ifanc yn gorffen ysgol neu gorffen yn y brifysgol, a mae pobl ifanc falle'n dod i rhyw groesffordd. A falle bod rhywun yma, oeddech chi'n disgwyl byddech chi wedi cyrraedd fanna erbyn y pwynt yma mewn bywyd, ond ydych chi wedi landio mewn rhywle gwahanol. A falle mewn termau bydol, bod chi'n meddwl bod eich bywyd falle heb weithio allan, fel oeddech chi wedi gobeithio. Ond, wrth edrych yn ôl, ac yn aml dim ond wrth edrych yn ôl chi'n gallu gweld hyn, oedd gan Dduw gynllun ar gyfer eich bywyd chi. Ac bod cwrs bywyd heb fynd â chi i lle oeddech chi wedi dychmygu bys o fo mynd, mewn gwirionedd, mae cwrs bywyd wedi mynd â chi'n union i lle mae Duw eisiau chi fynd. Ac fod y llwybr falle wedi bod yn anodd, falle bod chi wedi landio yn rhywle oeddech chi ddim eisiau landio, o edrych yn ôl, ydych chi'n gallu gweld fod Duw wedi cyfarfod chi ar hyd y daith. Fod chi wedi cael gweld Duw rhywle ar hyd y daith yna. Lle bod rhai yma newydd gychwyn ymddeoliad. Rhai ohonoch chi yn empty nesters am y tro gyntaf. Dwi'n gweld Jan fan hyn. Empty nester, ond ddim am penwythnos yma'n amlwg. Croes yn ôl Lwri. A lle bod rhai yma falle chybod wedi diflasu yn eich swydd ar hyn o bryd, yn hiraethu am ryw fath o shifft neu newid yn eich bywyd. Mae yna sawl rheswm pam fydde rhywun yn synhwyro bod chi mewn lle gwahanol i le fyddech chi yn dymuno bod. A mae'r tymhorau gwahanol yma, tymhorau yma mewn bywyd, maen nhw'n gallu bod yn anodd, fel o'n i'n dweud. Maen nhw'n anodd os yw'r reality chi yn dod nawr, ddim be oeddech chi wedi dychmygu y bydde fe. Ond am reswm, da ni ddim cweit yn dall, mae Duw yn gallu defnyddio'r tymhorau anodd yma i ddysgu rhywbeth am ei ogoniant ni, am ei gariad am beth yw gwir ffydd i ni. A ni'n gweld hwnna fan hyn yn hanes Moses. Oedd rhaid i Moses adael y bywyd cyfforddus oedd yn byw yn palas y Pharo mwyn iddo fe ddarganfod beth oedd galwad Duw ar ei fywyd. Oedd rhaid iddo fe fynd i Midian, oedd rhaid iddo fe fynd allan i'r anialwch, oedd rhaid iddo fe sicio rhywbeth fyny yn ei fywyd, mwyn iddo fe weld beth oedd galwad Duw ar ei fywyd. Drwy y profiad anodd ac annisgwyl yma, mae Moses yn gweld Duw ac yn gweld galwad Duw ar ei fywyd. Oedd rhaid i Moses gymryd y detour annisgwyl yma trwy yr anialwch, trwy Midian, mwyn iddo fe weld galwad Duw ar ei fywyd. A mae bywyd yn aml yn mynd â ni ar detours yn dydy. Ac yn anaml mae detours bywyd yn benodau anodd. Maen nhw falle yn dod ar ffurf salwch. Maen nhw falle yn dod ar ffurf colli rhywun annwyl i chi, yn sydyn ac yn annisgwyl. A dwi'n gwybod fod rhai ohonoch chi yma gyda storis i rannu ynglyn â sut mae Duw hyd yn oed trwy y dagrau wedi dangos rhywbeth ohono fe ei hun i chi.
Hyd yn oed trwy y dagrau, bod chi wedi gweld rhywbeth o gariad Duw, rhywbeth o alwad Duw ar eich bywyd. Byddech chi ddim wedi gweld fel arall. Nawr, dwi eisiau deud wrth basio, dwi ddim yn credu bod Duw yn fwriadol yn anfon dioddefaint mewn i'n bywyd ni. Da ni'n profi dioddefaint a cochedion oherwydd bod ni'n byw mewn byd wedi torri. Nid, dydy Duw ddim yn deliberately yn danfon profedigaethau i'n bywyd ni. Ond, o brofi profedigaethau, mae Duw yn gallu defnyddio rheina wedyn i ddangos rhywbeth amdano fe i hun i ni. Chydig dros flwyddyn yn ôl, wnaethon ni golli Phil. Rhai ohonych chi, o rhan fwy ohonych chi gobeithio cofio Phil. Oedd yn wedi dod yma fel cenhadwr i Gymru a gweithio gyda ni. A fi oedd e farw yn sydyn ac yn annisgwyl chydig dros flwyddyn yn ôl. Ac yn ei gylchlythyr gweddi olaf, ddwedodd e fel hyn, a sgwennodd e hwn yn rhyfeddol chydig ddwrnodau cyn iddo fe farw yn sydyn ac yn annisgwyl. Os chi gael yr sleid nesaf ar y sgrin, hogia. The life of faith is often marked by the intersection of love and tragedy. Like the cross itself, which is both tragic and compassionate. Mae hwnna wir yn dydy. Mae taith y Cristion rhyw sydd yn cael ei nodweddu gyda'r dirgelwch yma fod cariad a tragedy, fod cariad a colled yn aml yn dod wedi cymysgu gyda'i gilydd, bod nhw'n aml yn crasio mewn i'w gilydd. Ac i ni'n gweld hwnna trwy y Beibl, a mae e'n fwyaf clir yn y groes ei hun. Achos does dim byd fwy tragic, does dim byd fwy trist na beth ddigwyddodd ar y groes, ond eto, yn y groes, i ni'n gweld y cariad mwyaf a beth sy'n yn y diwedd yn iachau y byd blinedig yma o bob peth sydd wedi mynd yn anghywir. Oedd hwn yn rhan o stori Phil yn amlwg wrth iddo fe sgwennu hwn. Felly bod hwn yn rhan o'ch stori chi, a mae yn sicr yn wir yn rhan o stori Moses fan hyn. Yng nghanol yr anialwch, yng nghanol ffoi o'r tywyllwch yma bod e newydd lofruddio rhywun, mae e'n dod wyneb yn wyneb gyda'r Duw sy'n iachau. Mae'n dod wyneb yn wyneb gyda'r Duw sy'n berffaith yn ei ogoniant. A mae'n dod wyneb yn wyneb gyda'r Duw sy'n rhoi galwad newydd ar ei fywydau yn y lle tywyll yma. Nawr, gyda'r busnes yma bod rhaid i ni fynd, so allwn ni fynd nôl i'r sleid blaenorol, hogia. Os i ni'n meddwl ynglyn â'r ffaith bod rhaid ni fynd allan yn ffordd i gyfarfod Duw. Dwi ddim yn dymuno bore yma bod neb yn mynd trwy brofiad anodd jyst er mwyn cyfarfod Duw. Ond dwi am ddweud bore yma bod yn aml rhaid i ni wneud newidiadau neu shifts yn bywyd mwyn profi mwy o Dduw. Un o'r pethau falle sy'n rwystyr i ni weld a profi Duw heddiw yw bod ni'n byw bywydau rhy brysur a rhy swnllyd. A mae hwn yn sicr yn wir amdano fi. Ac felly, bod fi ddim necessarily eisiau anfon pawb i'r anialwch yn llythrenol, dwi yn meddwl bod angen i ni gyd fynd i'r anialwch, be bynnag mae hwnna'n edrych fel i chi, mwyn dod wyneb yn wyneb gyda Duw. Nawr, chydig o ystadegau i chi. Nes i ffeindio erthygl ar y we, o'n i ddim yn sylwi fod yna Americanwyr yn mynd i fod yma bore yma, felly, sori. Nes i ddarllen erthygl yn dweud bod yr Americanwr arferol yn treulio 16 munud o bob awr
ar social media. Ond y gwir amdani, mae'n siŵr bod yn wir am lot o bobl yn y wlad yma. Ac ar adegau, mae'n siŵr bod yn wir amdano fi hyd yn oed. Nes i hefyd ar draws erthygl yn y Guardian oedd yn dweud fod Prydeinwyr wedi treulio 40% o'i hamser effro yn ystod y pandemig yn gwylio teledu. So bod Brits wedi treulio 40% o'i hamser nhw'n effro yn ystod y pandemig yn watcho teledu. A hefyd fod 65% o bobl sy'n defnyddio tablets, iPads a falle, yn ei defnyddio nhw tra bod nhw hefyd yn watcho teledu. So bod 65% o bobl yn dual screenio fel da ni yn deud. A chyfo fe, dwi'n deud hyn, a dwi'n mynd deud hyn mewn barn achos mae fe mor wir amdano fi yn llawer rhy aml a fysa menna'n gallu tystio i hynny. Y pwynt yw, mae'r ystadegau yna yn wneud o'n amlwg gobeithio bod rhaid ni ddianc o sŵn a prysurdeb y byd mwyn i ni brofi mwy o Dduw a gweld mwy o Dduw. Mae rhaid ni fynd i'r anialwch. A falle bod mynd i'r anialwch yn golygu troi y ffôn off. Falle yn hymor yr etholiad cyffredinol nawr, pan mae white noise a sŵn y byd yn codi a codi a codi. Falle bod yn golygu rhoi y newyddion ffwr. Falle bod yn golygu rhoi'r radio ffwr. Falle bod yn golygu rhoi notifications i ffwrdd ar eich ffôn. Be bynnag mae'n edrych fel, mae yn dda i ni fynd i'r anialwch. Achos yn hawelwch yr anialwch, mae Duw yn cael lle i siarad gyda ni. Oedd rhaid i Moses fynd i Midian i gyfarfod Duw. Lle yw eich Midian chi? Dyna yw'r her dwi eisiau rhoi i chi. Mae'n mynd i edrych yn wahanol i bawb, ond mae eisiau chi ffeindio eich Midian a mynd yna i Dduw siarad efo chi. So yr ail beth sy'n taro fi o'r hanes yma yw y ffaith fod Duw yn dangos ei hun i Moses fel tân. A da ni'n gallu dysgu lot am gymeriad Duw o'r ffaith bod e'n dangos ei hun fel tân fan hyn. Ac wrth gwrs mae'r hanes yma ynglyn â Duw yn amlygu hun fel tân yn Exodus yn cael i ateb yn y Pentecost hefyd yn y Testament Newydd yn dydy, pan mae Duw yn dod i lawr fel tân eto. Nawr, pan o'n i yn iau, o'n i'n bach o pyromaniac, a fod yn onest gyda chi. O'n i wrth y modd yn chwarae efo tân. O'n i wrth y modd gweld pa mor sydyn fydde pen y dyn bach Lego yn toddi yn y ganwyll. O'n i'n mwynhau llosgu hen ddail a preniach yn yr ardd gyda'n had. Ac o'n i wrth y modd bwydo yr holl bapur lapio mewn i'r tân ar fore dydd Nadolig. Ac hyd heddiw, unrhyw gyfle, dwi yn neud barbecue neu fire pit. Di ddim wedi bod yn haf gret eto, na di. Ond da ni wedi cael tua fel 6 barbecue yn tŷ ni yn barod, achos dwi wrth y modd efo tân. Mae rhywbeth atyniadol amdan yn does. Mae yna rhywbeth deniadol amdan. Mae tân yn gynnes. Mae e'n brydferth. Mae e'n rhywbeth cartrefol. A mae'n ddiddorol yn dydy fod tân, mae rhan fwy o danau trydan. Maen nhw dal gyda rhyw fath o flame effect, ynddo fe? Achos bod hyd yn oed y visual yn neud i chi rhyw deimlo'n gartrefol. A rhai pobl hyd yn oed, ar ddiwrnod Nadolig, os oes ddim tân gyda nhw, maen nhw'n agor YouTube fyny ar eu teledu, ac os chi'n mynd ar YouTube, chi'n gallu searcho fel 1 hour flame effect neu rhywbeth, a wedyn allwch chi gael roaring fire yn mynd ar eich HD television 40 inch os da chi eisiau. A mae'n ddiddorol yn dydi bod yna rhywbeth cynnes amdan, mae yna rhywbeth cartrefol amdan, rhywbeth cwtslyd amdan. Sut ti'n cyfieithu cwtslyd nawr?
Rhywbeth cwtslyd amdan. Ond, mae tân hefyd yn gallu bod yn beryglus. Mae rhaid trin tân mewn ffordd gofalus oherwydd bod e mor bwerus. Mae tân yn rhywbeth, mae rhaid dangos parch tuag ato. Mae dynion tân yn dydyn yn dweud hynny. You've got to respect the fire. Ni'n gallu chwarae gyda dŵr. Ni'n gallu rhedeg dŵr trwy yn dwylo. Ni'n gallu siapio a cyfeirio dŵr. Ond allwn ni ddim chwarae gyda tân. Mae tân yn gallu siapio ni. A mae unrhyw un sydd wedi llosgu mewn tân mewn rhyw ffordd yn gwybod hynny. Mae dŵr yn gallu'n glanhau ni, ond mae tân yn puro ni. A mae yna wahaniaeth yn does. A felly, mae sôn am Dduw yn dangos i ni Moses fel hyn yn y berth yn cosgu mewn tân, yn dysgu dau beth pwysig i ni o gymeriad Duw. Dau beth i ni falle'n gallu dal mewn paradox, ond hefyd mewn perffeithrwydd gyda'n gilydd. Sef yn gyntaf, fod Duw fel tân yn ddeniadol. Mae e'n gynnes. Mae e'n rhywbeth da ni'n cael yn tynnu tuag ato fe. Ond ar y llaw arall, mae e hefyd yn bwerus. Ac ar rywydd, mae e'n rhywbeth y dylen ni ei ofni. Dangos parchedig ofn. A doedd dechrau doethineb yw be? Ofn yr arglwydd. A mae'n bwysig bod ni yn ymwybodol o'r ddau ochr yma o gymeriad Duw. Achos mae mor hawdd i ni syrthio'r trap yn dydy o dim ond pwysleisio un rhan o gymeriad Duw ar drail y llall. Rhai pobl falle'n pwysleisio bod Duw yn dduw cariad i gyd, bod yn dduw annwyl a troi Duw mewn i ryw fath o teddy bear math o beth. Ond ar y llaw arall, mae rhai pobl jyst yn pwysleisio barn a chyd Duw i gyd ac yn trio wneud Duw allan i fod yn rhyw fath o fel y duwiau groegaidd sydd yn flin efo pawb. Ond be ni'n gweld yn yr hanes yma yw, it's not either or, ond mae'r ddau gyda'i gilydd yn rhoi y Duw perffaith i ni, a'r Duw da ni angen i gyfarfod. Mae e'n Dduw sydd ydy yn llawn cariad, ond mae e'n Dduw sydd hefyd yn llawn cyfiawnder. A da ni angen y ddau yn dydan. Da ni angen Duw cariad a Duw cyfiawnder, gyda un yn ateb y llall. A mae'r emynyddau Llan Griffiths gyda emyn briliant sy'n sôn ynglyn â sut mae'r ddau ochr yma o gymeriad Duw yn rhoi i ni y Duw perffaith. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo a'r holl wendidau i gyd, ond mae'n Dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Y ddau ochr yma o gymeriad Duw yn rhoi i ni yr union Dduw da ni am ar byd angen. So jyst i orffen y neges bore yma. Mae Moses yn ffeindio hunan o flaen y Duw perffaith yma. Duw sy'n Dduw cariad a'r Duw sy'n Dduw cyfiawnder. Mae e'n ffeindio hunan y Midian wedi landio yna yn wahanol i le oedd e yn disgwyl. A mae fe'n ffeindio hunan yn cario'r cywilydd yma, cofiwch, o bod e newydd llofruddio rhywun. A mae'n siŵr bod e'n sefyll o flaen Duw yn meddwl, wel, dwi ddim digon da i ddod o flaen y Duw yma. Mae'n siŵr bod ganddo fe imposter syndrome. Mae'n siŵr oedd ganddo fe'r teimlad yna bod e ddim digon da gyda i gael ei dderbyn gan Dduw, ond sicr bod e falle ddim yn teimlo digon da i gael ei ddefnyddio gan Dduw yn ei gynllun mawr. A chybod be, falle bod yna rhywun yma bore yma yn teimlo'r un peth. Falle bod chi'n meddwl, wel, dwi ddim digon da i ddod o flaen Duw bore yma, a dwi'n sicr ddim digon da i Dduw roi galwad yn fy mywyd i. Falle bod chi, fel Moses, yn teimlo rhyw imposter syndrome. Wel, os di Duw yn gallu defnyddio a galw Moses, dyn sydd wedi gwneud llanast o bethau, dyn sydd newydd lofruddio rhywun hyd yn oed. Yna mae Duw yn gallu cynnig maddeuant am unrhyw beth tywych sydd yn eich bywyd chi, a mae e ddim yn unig bod e'n gallu rhoi galwad ar eich bywyd chi,
ond mae e'n dymuno rhoi galwad ar eich bywyd chi. Rhai fel Moses, mae Duw yn galw. Pam? Ni ddim yn gwybod. Ond rhai fel ni, rhai fel Moses, mae Duw yn defnyddio yn ei waith. Ond wythnos yma, ffrindiau, felly bod angen i ni newid rhywbeth. Felly bod angen i ni switcho rhywbeth allan, neu switcho rhywbeth fyny, mwyn ffeindio yn lle yn yr anialwch. Felly bod angen i ni ffeindio yn mudian ni wythnos yma, mwyn gweld be mae Duw yn galw bob un ohono ni iddo fe yn y tymor yma. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am yr hanes yma. Da ni'n diolch am yr hanes rhyfeddol yma bod ti, bod ti wedi mynd â Moses i le anusgwyl, i le pell, i le anodd, bod ti wedi gyfarfod fan yna. Ac o Dduw Dad, dwi'n codi unrhyw un yma bore yma sy'n teimlo fel bod nhw yn rhywle mewn bywyd le oedden nhw ddim yn disgwyl mynd, neu ddim eisiau mynd, o Dduw Dad. Da ni'n gofyn i ti i cyfarfod nhw yna bore yma. Dangos dy gariad, dangos dy gyfiawnder iddyn nhw, a rhoi galwad newydd. O Dduw Dad, os oes unrhyw un yma bore yma'n teimlo fel bod prysurdeb bywyd, bod sŵn y byd falle yn ei rhwystro nhw rhag clywed dy alwad di. Yna helpa nhw ffeindio beth sydd angen newid. Helpa nhw weld lle maen nhw'n gallu mynd i ffeindio tawelwch yr anialwch wythnos yma. Mwyn i ti ddangos o'r newydd pa fath o Dduw wyt ti. Duw sydd yn gynnes, Duw sydd yn puro, Duw sy'n llawn cyfiawnder. O Dduw Dad, da ni yn diolch am y fraint o gael gyfarfod yr union rhan Duw nath Moses gyfarfod. Y Duw sy'n dangos hun yn fwy clir i ni yn ei fab Iesu Grist. Amen.